huria ni Tuhatta Yesus Kristus, hami saluhut parhalado HKBP Serengseng Sawah, pasatot tabe tu sudah hamur ruas ni huria. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Nunga pongot hita sadariot tu minggu ujung tahun parhuriaon, laos di minggu sadarion, do hita marningot akadongatta, ruas ni huria namoding di bagasan nasa tahun parhuriaonon. Atong aha masih dohonota taringok tu si Hatta ni debata madok, sai burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku mah tuho, tupal hanguluani. Pangungkap 2 ayat 10 sadase. On ma sunggul-sunggul ni tu hatta tu hita, pai masahat hita tu ari uhum sogoti. Luhut mah hita makirin di tupali, marhite ha persiauta nama notong saleleng ni lelengna. Atong tapuji madebatata, tai deho maibana sito padaging dohot todita mare de mahita sian edehuria nomor 3 ayat sada dohot 2. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, ngatu palangi dohot tanoon, amen. Songon duhut-duhut dosa luhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti, dosa luhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bungai, alai nahok dohatan ni Tuhan iro di saleleng ni lelengna. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho, tupal hanguluan. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan akan namate doh akan mangolu, ho do napuna hami, manang mangolu,
manang mate pe hami. Nang pemerdalan hami di rurani linggoman ni hamatean. Dang hu habiari hami be hamatean. Ai hodo dongan nami. Dang tartiop hamatean, manang tanoman be hami. Ai hodo Tuhan nami, nau kumokop hami. Jalahona punah hami. Roh hami nuaing tuho mangido. Sahak tuho mato dinami, doho daging nami. Asa di homa, manang nama ngolu manang nama tepeham. Sai tiok matangan nami, urupi mahami marhite-hite pakokok mi. Asa sahat hami Tuhan ngoluan, na sora sudah. Amin. Mari dehita sia buku ede nomor 320 sia ajak sada dohot ayat tolu. Tangihon hamu mapatik di debata di minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningota dinamoding sadarion. Natar surat di konvensi HKBP 1926 bidu 15 taringot tu parningotan dinamoding songonon matar surat disi. Taha porseai jala taha tediak kodoh hamateani ima ujung ningolu ni jolma di portibion. Maradian maibana sian sadok ulaonna. Adong do haluaon di akana persea bahwa Yesus Kristus naung heheido pangoluhon jolmai. Ibana do Tuhan ni nama ngolu doho namate. Di patu pahuriaido parningota di akana moding laho padungohona perseota marningot ajal tasadiri huhut padohoto pakirimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean. Songoni nak pakirimon di banua gijang sabulon nito ditta dohot dihadodomu ni na porseai dohot Tuhan debata sahat tuna roh Yesus Kristus padua halihon. Marhite podaon tau dohodo pakirimon di haluaon ni jolma sian akana mate holan di bagasan Yesus Kristus. Ta'alo do pikiran nama dok, boy nama ngolu majalo pasu-pasu sian namate. Jala marhite podaon, tatulak do sude rumang ni na pinodahon ni ugamo hasi pelebeguon.
lumowi poda taringok tu todi nama dok tading do todi di nina matei jala todi nina matei gabebegu dohok sumangot di perningota di namoding si parati-ate honotta do madok mauliate tu debata di namar ningot ulaon na denggan uju di ngoluna alai dang na mangigil pasu-pasu dohot tadasi siar-siar sian naong modingi atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata laho mangulahon patik nai saya parugui mahami mangaman mangumbar tu patik mi Marede sia buku ede nomor 167 ayat sada dohot ayat onom. Hina holongan ni Tuhata, tapahohom marohata di adopan ni Tuhata, tatopoti masadok dosata nagodangi, martangiang mahita. Ale debata nami, nama rasi roha jalan abadia, amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhilalah hami, rikok doa sini roham, bisa luhut hami halak perdosa. Alani hido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami, tung najok-jok do hami manibil sia angkadalanmu, nabadia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami alai, dang haholomon rohai hamateani aka perdosa, alai hamu bau ni roha dolomo ni roham, asa mangolu.
Sesama saluhut hageduhun nami, dohot pangalosen nami, marhite-hite pangulun nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham, dihami marhite-hite panidangio dohot hagogoon nito di perbadia, asatara pulsitutu rohanami majauho, asapatun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hangasangapon di goarmu dabadiai. Amin. Tabegema hata baga-bagani di bata taringot Tuhan sesaon di dusai. Songono do hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesai akka pangalasiomi alani hadiri oku. Jala dangbe hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapon madibe debata na digijang. Amin. Maredeh kita sian buku Eden nomor 134 ayat 2 dohot ayat 3. Tabegema hatani debata turpuk di hari Minggu ujung tahun perhuriaon dohot perningotan di namoding sadarion. Iman atar surat di Hesekiel 34 ayat 10 sada sahat ayat 10. Songonon mahatani debata tajahama mersika soring. Ai songono do hatani Tuhan Jehovah. Idama ahu apala ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biruku. Jala luluaku nasida. Jala ahu manulgihon nasida ruar sian akka bangso, dohot papunguhon nasida sian akka luat. Asa hubuan nasida mulak tutano nasidai. Laos ahu marmahan nasida di atas ni akka dolok Israel.
di bagasan akarura doho di bagasa saluhut parmianan di tanoon. Ahu sadiri mamarmahan biru-biruko, jala ahu paluahon nasida, nina Tuhan Jehovah. Lulu aku manamagoi, jala mulak buanuku na terdepari, jala lilitaku do nama mabugangi, jala pargogo aku do namar sahiti, alayang go namok-moi, doho nagogoi, siap panoku do. Ahu sadiri tahe marmahasa marhite-ite huhum, ido sahakna. Martua maakana tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Marede hitas ya buku Eden nomor 750 sia ayat sada doho ayat 4. Maha persiautai songon nahina tidak kon didongata saha persiaon isadok portibion rak mahita madok au persea di debata Jehovah ido ama pargugun nasuhatu dosan natu mapalang doh tano au persea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasadai iman natinubuhon si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di pangumuman di silatus namate terpajal do ibana di hau pinarsilang natuat tubanatoru deng tanom namulak mangolu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pergogon na suhatu dosani isima ibana pai mangu pembus sobat tutanoon mahu mihalak na mangol doho namate au persea ditondi perbadia dadu sadahuria nabadia beria atau panihalak Kristen akan nabadia doho dihasani dosa doho dihatai na mendok ulak mangol sobat daging mihalak na mate doho dihanguluan na serasuda. Amin. Kita bikin batik tinggi huyata. Horas, salam sehat di Tasa Sudena. Tabegema Tikting Huria Minggu ujung tahun Pahuriaun tanggal 22 November 2020. Topik hatani debata Ari Uhum Sogot. Parjolo ruas nama ulang tahun Tajahama di Tingting Huria. Paduahun pelaksanaan permingguan protokoler gereja seperti biasa yang sudah diumumkan sebelumnya. Patuluhon jadwal permingguan HKBP Resort Serengseng Sawah di bulan November 2020. Hari Minggu depan tanggal 20 November 2020.
Pagi pukul jam pitu waktu Indonesia Barat sampai selesai. Wilayah pitu wali dohot sia. Siang pukul 10 waktu Indonesia Barat sampai selesai. Wilayah sada 2 dohot tolu. Sore pukul 4.16 waktu Indonesia Barat atau jam 4 sore sampai selesai. Wilayah 4, 5 dan 6. Papaton permingguan live streaming. Permingguan live streaming di Huriata dipatupa 2 hari. 5 bahasa Indonesia pukul 7 waktu Indonesia Barat. Dohot permingguan bahasa Batak pukul 10 waktu Indonesia Barat. Terus di Huriata nomor minggu di Bagas Nabe, boy maman dohoti permingguan live streaming san YouTube channel HKBP Serengseng Sawah. Palimaon Pandidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 20 November 2020 haduan, minggu haduan. Nanengro di Patupa Huriata do Pandidion Nabadia tidak darat di Huriata tahun naso tardi di dope. Sialai pinabotohon tuak kanatoras nalau mabuan yang kona terdidi asa didatar Roma tu situ wilayah manang tu konsistori do membuan kartu keluarga manang surat pamasumasuon dohot akte lahir mulondang adong maradumun tun si nisosohon tuak kanatoras naneng membuan yana kona asa Roma marguru hari Jumat tanggal 27 November 2020 pukul 16 waktu Indonesia Barat atau jam 4 sore inganan di Bagas Konsistori. Panopon punguan parupuan Huriata patupahon akau laon parjolo madohoti ulaon PPD Walu DKI Jakarta na dipatupa dari Rebo tanggal 2 Desember 2020 pukul 10 waktu Indonesia Barat maringanan di Sopo Marpikir borha do 5 halak parupuan mandohoti ulaon paduahon borha do sada halak inahanna ni Huriata lau mandohoti kor distrik dalam bentuk rekaman na dipatupa di hari Minggu tanggal 29 November 2020 di permingguan Advent Perjul. Patuluhon pertanyaan Zoom punguan perempuan dipatupa di hari Selasa 24 November 2020 pukul 19 waktu Indonesia Barat jam 7 malam jam 7 malam. Parjamita Ima Pandita Tambunan. Papituhon panitia Natal umum Bonataun. Marhadomun tu hasil rapor perhalauan di Huriata pembentukan panitia Natal umum tahun 2020 Bonahuria tahun 2020 sada Ima songon namangihut ketua situa Manurung wakil ketua situa Agultom sekretaris situa Chombing wakil sekretaris situa Sianepar bendahara Nyonya situa P Nababan Burmanurung wakil bendahara Nyonya situa P Simamora Burusmajutak seksi perlengkapan situa Tema Nenggolan sebagai koordinator dan situa Munte Naposo seksi konsumsi Nyonya situa Siringo-Ringo Borumarbun sebagai koordinator dohot Nyonya Syahan Borubarimbing dan seksi keamanan situa Panggabian sebagai koordinator dohot Leston Siagian Andar Silitoha dohot Amang Niko Marbun Pawaluhon rapor perhalado Resort Serengseng Sawah rapor perhalado Resort Serengseng Sawah di Patupa hari tanggal Jumat tanggal 27 November 2020 tiki jam 17 waktu Indonesia 19 waktu Indonesia Barat sampai selesai inganan ruang gereja agenda rapor menyusun rencana strategi 4 tahunan resort kedua menyusun rencana kerja dan anggaran 2021 resort peserta rapor Pendeta Resort HKBP Serengseng Sawah, Uluan Huri HKBP Ciganjur, Majelis Resort, Ketua Sekretaris Bendahara, Majelis Perbendaharaan HKBP Serengseng Sawah, Dohot HKBP Ciganjur, Ketua Dewan HKBP Serengseng Sawah dan HKBP Ciganjur, utusan kategorial, Sekolah Minggu, Remaja, Naposo, Ama, Perempuan, Lansia HKBP Serengseng Sawah, Dohot HKBP Ciganjur. Parhalado Pertohonan Seresort HKBP Serengseng Sawah. Pimpinan rapat Pandita Resort. Pasiahon Minggu ujung tahun perhuriaun. Di hari Minggu sadarion 22 November 2020 masuk mahita di Minggu ujung tahun perhuriaun dohot paningotan di Akanau Moding. Mardomutusi di parmingguanon Laos tabegema
di jahahon guar-guar akaruas ni uriata naung jumolo marujumolu di bagasan setahun bolonon. Pasapuluhon pelia permingguan. Mulai tanggal 22 November 2020 seterusnya digabung permingguata andorang jamita talehon mapelian sada ado sada betu huriata. Dung si dung jamita pelian tujolo ima pilihan paduahon tu pusat. Pusada pilihan dana Natal. Mulai tanggal 22 November 1 ujung ni Desember 2020 di permingguata papungu pilihan tujolo dehita dung sidung jamita bahen hapurlon tu aka persiapan manang perlengkapan aka pesta Natal di huriata. Pasapuluh tahun iuran bulanan dan sumbangan pembangunan tahun 2020. Salah yang saham mama hita di ujung tahun pahuriaon ni soson tu sudah hita ruas ni huriata muladong dope aka kewajibata songo pilihan bulanan mana sumbangan pembangunan di bagasan nasa tahun bolonon asa hita lunasi man. Pasapuluh toluhon. Laporan do program kegiatan seksi Dewan tahun 2020-2021. Marhadumun tu salah yang marujung nama tahun perhurau 2020-on. Penaboton tu sudah punguan kategorial do seksi pelayanan. Asa mulai memabai laporan kegiatan tahun 2020. Jalan manusun rencana program kegiatan do anggaran tahun 2020 sada. Syalai rapot seksi-seksi di Patu Pauriata, Parjolo Dewan Kainonya, hari Minggu tanggal 22 November 2020, pukul 12 waktu Indonesia Barat sampai selesai. Ruang gereja. Agenda rapot rencana kegiatan 2021. Kedua, rencana anggaran 2021. Ketiga, rencana Natal seksi 2020. Peserta rapot Ketua Dewan, Dewan Seksi, BPH, Ketua Sekretaris dan Bendahara, Seksi Sekolah Minggu, Remaja, Naposo, Ama, Ina, Lansia. Pimpinan rapot Ketua Dewan Koinonya, Paduahon, Dewan Diakonia. Hari Minggu tanggal 22 November 2020 sadarion, Tiki jam 12 waktu Indonesia Barat sampai selesai. Inganan ruang aula pertemuan lantai 1. Agenda rapot pertama rencana kegiatan 2021. Kedua, rencana anggaran 2021. Ketiga, rencana Natal seksi 2020. Peserta rapot, Ketua Dewan, Dewan Seksi, BPH, Ketua Sekretaris Bendahara, Seksi Sosial Pendidikan Kesehatan Kemasyarakatan. Pimpinan rapot, Ketua Dewan Diakonia, Patoluhon, Dewan Marturia. Hari tanggal Minggu, tanggal 22 November 2020, sadarion, Tiki jam 10 waktu Indonesia Barat sampai selesai. Inganan ruang kelas Sidi Marguru lantai 2. Agenda rapot rencana kegiatan 2021, rencana anggaran 2021. Peserta rapot Ketua Dewan, Dewan Seksi, BPH termasuk Ketua Sekretaris Bendahara, Seksi Jending dan Musik. Pimpinan rapot Ketua Dewan Marturia. Seluruh rencana dan anggaran seksi kategorial agar diserahkan ke Majelis Perbendaharaan Manang pada tahun Huria untuk digandakan dan dibahas pada rapat perhaladu. Pasal Pulau Paton, ruas nama sahid, ruas niuriata na di bagasan persahiton, Ima Parjolo, Nyonya Syalagan berusahaan, sian wilayah Walu dirawat di rumah sakit Pak Mamati. Paduahon Nirma Sitorus, sian wilayah Pitu. Patoluhon Harjona Luban Gaul, sian wilayah 6 di rumah sakit Jahira. Paupaton Harapan Menuturu Sumatupang, sian wilayah Opat. Hatan itu hatta madok, idama ausad diri paheon tunasida haisaron dot hamalumon. Jala pamalumok manasida, jala au papatarhon tunasida hadamion dohot habunaran merdapot-dapot. Do udina. Jeremia 30 ayat 6. Pasal 55 titik pilihan. Pilihan na masuk di bagasi saminggon 5 tuhuria 8.390.000 rupiah. Tu pembangunan 0 rupiah. Tu pusat 654.000 rupiah. Selanjutnya tajahabema merhita lembaran nangadong di tabe. Sudah perhala doni huriata mantuk maliate sudah hita ruas nang malion hamaliatonna. Songonima saha nitik huria di bagasa samingguon saya dipasu-pasu tuhat tamahita saluhuna. Taulas niroha dihita ruasna baeng sangap doh pamulian di guar ni tuhata. Maliate.
Damang dainang maradu sudihita na ro beribadah di minggu ujung tahun parhurionon nuaing sahat mahita tu acara parningota dia karena moding di huriata di bagasan na satahun parhurionon dada na parigat-rigat bulung manang parigat-rigat bulung ni gaul dada na pasigat-sigat lungun manang na mangaruh kari sidang olon tapatu pape parningota diaka dongatanong jumulu modingi na laos di pasunggul honi do tuhita pabuahita pe ikon do mamolus si songoni kadongan tabigi majolo goar ni akadongatan ang jumulu moding di bagasan na sa tahun bolon parhurionon mamuka di hari 25 November 2010 sia sahat ro di hari 22 November 2020 na parjulu dina Dionisia Borusia Loho umur 50 tahun sian wilayah Walu di hari manang tanggal parmoding nasida minggu 22 Desember 2010 sia napa duahon marujahan sitorus umur 70 tahun masuk tu wilayah 2 marujungulu di hari Selasa 30 Desember 2010 sia napat tuluhon tani rugun boru nababan marumur 72 tahun sian wilayah Walu marujungulu di hari Kamis sia Januari 2020 Paupaton Aman Tambunan umur 67 tahun masuk tu wilayah sia marujungolu dari Kamis 10 Februari 2020 napalimahon Sihar Sibuea marumur 66 tahun sian wilayah 2 marujungolu di hari Selasa 10 Maret 2020 napanopon Bornok Erwin Sianturi umur 40 tahun sian wilayah onom marujungolu di hari Selasa 2 Juni 2020 napapituhon Nur Mauli Boru Lumban Tobing marumur 76 tahun sian wilayah Tolu marujungolu di hari Minggu 4 Oktober 2020 jala naparpudi napawaluhon Rospita Boru Pangaribuan marumur 82 tahun sian wilayah Tolu marujungolu di hari Minggu sada November 2020
Hamu akadongan akaima gorni dongata naung jumolo moding sian tonga-tongata. Martua ma akana mate di bagasan Tuhani olak nion tutu di dokto dii. Macohot manasida sian parukilon nasida aina mangihut tu nasida dona niula nasida pangukapon 14 ayat 10 tolu atong jongjong mahita saluhutna jalan martangiang mahita sangobas di bagasan rohatabi tumangyakon aka dongata tinading ni aka naung modingi nadison nang nadibona pasogit asa terapul rohana sida hut tumangyakon diri tabi keluarga ta anggiat lam solhot hita tu di bata ai hitape ikun marujung do muse. Martangiang mahita ale Tuhan di bata hupatu pahami do parningo tadiaka dongan nami nong jumolo marujung ngolu sian tanoon sadarion dada laho manangyakon dada nalaho manangyakon aka dongan nami nong jumolo modingi behami diri nami tahe hutangnya kok kami akana tinggal dope di narodopon asa dungo hami jalahubas managam harorom ale Yesus Kristus Tuhan nina sana mangulu dohot namate patau mahami asa perjam berhami di harajaonmu naung pinaradem diaka naporsea diho amin maredita. Sai masih paida nona porseai dusa belakana Tapareden baidata puhut papungu pelian
Kalian perjolo dohot paduahon. Marede hita siap buku ede nomor 522 ayat sada dohot seterusnya. Surgoi sabulo taroi Nagadong besi ayo disi Namamuji totong radisi Pinaluan itu hatai Surgoi Nagadong besi ayon disi Surgoi Nagadong besi ayon disi Namarlok sanang sahatusi Tuinganan nasay dengani Anang domu mau dohodi Golmalan liro aku disi Surgoi Nagadong besi ayon disi Surgoi Nagadong besi ayon disi. Ayat 3. Nama kirim lo aku dison Ay masa hatu sinang awon Kay tiawal tu hatu si Asarab doto audisi Surgoi Nagadong besi ayon disi Surgoi Nagadong besi ayon disi. Dameni di batana sumurung sian salhut roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Damang dainang maradusudi hita na marpungu di parmingguata di pertangyangan manang di di ujung tahun parhurianon laos di parningota dia akan naung jumolo moding hatan di berbata sahatu hita sian Matius bidu 25 ayat 30 sada saat rodi ayat 46 hujahama dihita hatani di bata songonoma didok disi taringot tuari uhum sugut alai dung rosugut anak ni jolmai marhasangapon rab dohot saluhut suru-suruanna hudulan nama disi habangsa hasangapon nai dungi marluhut matujolona saluhut bangso jala di sirangon nama nasida
songon binahen ni parmahan na manirang biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal. Jadi pajong-jongon nama buru-buru itu siamunna alayanggo tunggali tu habirangna. Dungi dohonon ni rajaima tu akana di siamunai Roma hamu akana pinasupasu ni damang. Tean hamu maharajau ni napi narade di hamu sian hau oja ni tanoon. Ay namale duau dilehon hamu duau mangan. Nama uas duau dileho kamu duau minum. Naburo duau gabi dijakok kamu duau. Namar sakot bulung duau jadi diparulusi hamu duau. Nah cita duau jala ditikir hamu duau. Natar hurung duau jadi roh hamu madulu ahu. Dungi dohonon ni aka partigorima mangalusi Tuhan. Nadigan huida hami ho male gabi huleho kami ho mangan. Manang mahuas gabi huleho kami ho minum. Nadigan huida hami ho naburo gabe hujakon hami ho. Manang marsakot bulu gabe hu parulosi hami ho. Nadigan huida hami ho marsahit manang tarhurung gabe hudulu hami ho. Dungi alusan ni rajai manasida. Situtudo na hudokon tu hamu. Nasa nabinahenmu tu sada sian anggiku akan na meton na tuau doi dibahe kamu. Dungi dohonon na matu akan na dihambirang na. Laho mahamu sian jolokon hamu aka na binuraan tu api sisa liling-liling na. Na pinature di sibolisi dohot di aka suru-suruana. Ay namale duau dang dileo kamu au mangan. Na mauas duau dang dileo kamu au minum. Na buro duau dang dijako kamu au. Na marsakot bulung duau dang dipalusi hamu au. Na marsait duau. Na tarhurung duau dang didulu hamu au. Dungi dohonon nasida mamangalusi ibana Tuhan. Nadigan widahami homale manang mauas manang naburo manang marsakot bulung manang marsahit manang tarhurung sohu pature ture hami ho. Dungi dohonon nama mangalusi nasida situtuda na hudokon Tuhamu. Dina soniaton muna sahalak sian akan namet meton sadoa hudo nasonia tuan muna disi. Dungi laho manasida tuna bernit saliling-liling na alai yang go partigori hanguluan si saliling-liling na do ima sahatna. Damang dainang dang bui pra manang dang terasa dang tahilala ngasahat kita noaeng tu minggu ujung tahun parhuriaon tu minggu naro masuk nama hita tuat fen berita Natal nama musa disi molo tarisihi pardalanan di huria minggu-minggu di tahun parhuriau ni sasitonga sudido berbicara dari awal sampai akhir. Sudido manguhal pardalanan ni jolma na di kesementara ni jalan waing hobar tu mingguta
parningota dia kana moding. Naing pabuao dihita ngulutaon portibion martikido. Jala hitape. Mbena di pajolo marhite-hite pajahaon acara khusus. Taringok tu guar-guar naung jumolo marujung di tahun parhuriau nih. Siang tanggal 25 November 2010 sia saat Rodisa Darion. Los paingoto kita do sa sitonga. Dada nalaho mangarigat-rigat lunguta. Dada nalaho mabuah kita kembali asa marningo tu aka dong atanaung jumoloi. Jalalaho mangapuli aka keluarga ni akan nang modingi. Alaina pasti hitape ikut tabulus do situasi na binulus ni aka dong atanong jumulus ya kita. Naeng asa buahadoi lau pangoto kita laos ido na naeng di Papua di Jamitata sadario namangina. Ima taringo tu na adonggo di sada tiki adong penyelesaian yang harus kita laporkan, kita sampaikan. Keistimewaan adalah kepastian na tahapor siai itarida mah. Laos di Papua Tuhan Yesus do harorona na padua alioni dan robe bala songon poso-poso yang minta dikasihani dan ro ibala di bakasan aleaon ale di bakasan hasangapon dan ro poso-poso ibe alai Tuhan di basta di bagasan Kristus jala hudul dia bangsa na ibana jala dikawal didongani didampingi semarak ni hamuliaona dihaliangi aka suruh-suruhan ni dibata aka malaikat Allah jala taida sian hatai maruhaso doibana paluhuton sudi bangso odona tabere ngamangina sudi bangso sadia gudang ma bangso di Portibion sudi ikon berlutut ibana di jolo ni debata di jolo ni Tuhan Yesus nampe ada orang soi seakan-akan dia berkuasa, seakan-akan ibana utipu sian saluhut kehormatan dia pe na dipabonga-bonga dirina marhite kita ke kehormatan jala na menjaga kehormatan ipe tu luar biasa dohot kuasa dohot kekuatan nang jumlah na mayoritas manang senjata yang hebat. Dang bui sotudu ibana dia dupan di dibata di hari parumani. Jala songo parmahan. Nama nada ka biru-biruna. Biru-biru. Nama nada nama ramahani ibana. Pahibaron nama, pasirangon nama, mulai dok dison
seperti jenis kelamin. Biru-biru boru-boru doho biru-biru tunggal. Sasitong ada tung na pabuahun taringok tu na disidangi di peradilan suguti dada na biru-biru jolmai do. Bahasa jolmai amangenang. Ala jolmai makhluk na istimewa. Bahasa jolma amangenang. Ala tu jolma do di pasahat di bata laho mengolah, laho mengelola, laho pature turehon nasa natinopa. Keistimewaan ni jolma nang pe ibana kreasi Allah, nang pe ciptaan ni debatai ibana Allah ibana ko-kreator, pelanjut ciptaan ni debata. Jala dilehon itu ibana kuaso. Taringo tunasa kana tinopa ni debata. Alai adong tikina ibana pe ikon memberi pertanggungjawaban tu debata. Bohado dibayan ibana. Bohado ibana. Nah, taringo tu sesama di jolma pe. Adong gotong pertanggungan jawab tatu debata. Menarik di kalimaton sasitonga di Papua tong hapor syautai dang olan sebatas parmingguan nata ikuti manang partangyangan nata padalan di huriata manang di bagas tabe. Ibadah nasa sitonga di Papua di son. Di Papua bahwa Kristusi seakan-akan hadir. Ibadah di tonga-tonga ni aka keprihatinan keadaan. Jala ido na taida amang enang. Dua do alasan kenapa orang jadi miskin. Dua kriteria besar. Yang pertama alanyaka kemalasan. Sehingga tidak bernyali bana. Laho berupaya holan martukolisang ujungnya gak bisa soni matorus dan alai dikondisikan di bana bekerja keras soho dia bebana dan mungkin bui Allah ditekan dibatasi ruang geraknya dihimpit manang dipapukus, dirampas ibana. Nah, dang tak sadari kita masuk cipata tu dua bahagia nih. Keadaan nat prihatin, alaina kedua mungkin kita memiliki wewenang kemampuan keadaan. Nah berpengaruh tuh keadaan yang memprihatinkan nih. Alai bohado, adong do na tapatupa sesuatu di si manang patupahon perubahan keadaan prihatin. Gabitu aka keadaan lebih baik manang asonangan. Maka sebaliknya do. Semakin menindas, alai diri tetap momok-momok, diri ta naikosi parrohahonon. Adonggo, sadar atau tidak itu terjadi dalam kehidupan kita. Mbak diduk Tuhan Yesus, tu biru-biru boru-borui, ima jolma,
memaknai hidupnya, berusaha untuk melakukan apa yang menjadi ajakan firman Tuhan, seruan pangajarion ni Tuhan Yesus, hidup dalam kasih dan sebatas humanis. Alai pareta di Tuhan Yesus, ala boha, ala ibana ikon mengadupi Yesus domuse. Adong bohalak, marhua dona, marhua kita beribadah, porsea tu Tuhan. Sarupa doi doho nama baik akan adingga tu jolma, unang peta haci ti jolma, ngah beribadah itu Tuhan ini. Sadok, dan perlu tu gereja, dan perlu memuji Tuhan. Yang penting kita baik kepada orang lain dan tidak menyakiti orang lain. Karena itu sesama kita. Kita bukan humanis. Kita percaya, kita diperintahkan, dituntun, diajari dan dibekali do kita sasetong. Apalagi mah di situasi ini pandemikon semakin takas. Natuari sada berdialog doa tu sada tokoh masyarakat na pabuahon akan nadinggan nabi ini pamarentah alai dugaanna nasahat tu masyarakat iholan 10% di pandemi kon 90% dibuat aka parkari junai, misalnya sembako. Itu program yang sangat baik di pandemi ini karena banyak orang yang kehilangan pekerjaan, yang dirumahkan. Alani doi amanginang marhite-hite ai tinoaing ya, Facebook atau WA atau apalah. Selalu do adong aka na dijual di si sahat ro di bubur sumsum kan dohot lapek gadong dohot pohul-pohul nga digambar di si murah tidak mengoyakkan kantong ini mesti nga dohot ikan asin di gadis. Nah, memang moto di situasion noeng belilah jualan teman. Asa mengurupi dong ata. Bayi babe sipata gabi berjualan dui mana baya ka nariko di dapur. Jalan mubamu musi holan na mangalang di jabu nang pe murah-murah gutu-gutu mai manang na kuita alam mah molosian hubang manang sia tarutung aku ita alam mai bani kan gabi marmok mai bae di jabu do terus saya pada di luar non gabi sedang binoto anakin na buruku roma dapotonao ala padita utabar marjamita yang ngahya tu sona teh nah saya parpudio dar jarang nang jalangon nau na bro tema sono ma parjalang tade sono nalungu do rakoledo ngacuci tangan dia naunakin namang tay naburuki narako neng jalangon nama amunga alai dang ilia tangan alai dia tusi dui ina situai ai karijo di medis duina amang mulai tema. Terkadang memang kita harus siap untuk tidak melakukan hal-hal seperti biasanya. Kalau tor disiro atap pajupang doh anata halongi amu bedo hita apalagi lak batakon kan makuling mudar na ai tor mu bedo bere kala ai tor cipika tu tor paliling muse pakaulna sai bereng dongan narana ngono ai atau mahola songono pe pa benon ala songono alai di bagasan keadaan ini buado hita songon napor sea dipanggil untuk berkreasi, merealisasikan diri, mengulahon tonani Tuhan Yesus
Nasa na binay mo tu sada anggi kwa ka na meton na tuaw doi di ba bekamo. Tusido abe diarahkan Tuhan Yesus. Tu akan hurangan, tu akan gale, tu akan patut mendapat uluran tangan. Tu akan marsak. Apalagi mah karena kekerasan. Itu diajak kita. Puasa diajak kita tuh sih. Aido haroro ni Tuhan Yesus. Daro ibana tujol mana tugus. Nahipas gopas. Tunagali do ibana. Tunamarsa. Namarsahid ibana ro. Bohado. Tetapi juga bukan hanya kepada sesama manusia. Alam pe. Bui nomor sahid. Bui. Flora dan fauna pe bui nomor sahid. Bui. Ise mabahen marsahid. Kita do. Ala tu kita do sudah dipasahat tamangena. Termasuk Gunung Sinabung. Nah, sohea berhenti bergolak jala gudang aka jabu di masyarakat tadi si nausega jala suasana pe gabi siga dangadong bejuruk jeruk sian beras tagi sahat rodi hubang dangadong bejeruk ngolorong pe akana sian nasi namanya jeruk medan yang dangadong pe engas siga rosahid naik baru alaniaka proses alam yang tidak baik. Dileho dojolma talenta untuk membekali, untuk memperbaiki dilean. Alai olo do gabi dang mampu behita. Paturehon doh memperbaiki diri mungkin nggak berlebih anak kasahiti. Nggak malignan, nggak semakin keras pangalahota sehingga sulit sekali termasuk do pandemi kau namanya. Dahatung sesuatu yang memberatkan keadaan on. Hal sederhana doon. Di do presiden tapi ini sampai hanya 2-3%. Mari kita menjaga protokol kesehatan. Itu kuncinya lau memutus mata rantai pandemi ki. Alai buama. Apalagi di tempat yang begitu ramai. Di pinggir jalan yang terus terjadi proses kegiatan manusia karena rumahnya di pinggir jalan seakan-akan dia bebas dari pandemik sehingga tidak pakai masker, tidak perlu cuci tangan. Nah, akhirnya dang marna sobe seroma aka nauli naringgan vaksin naringgan sehingga bui kita beribadah mesti dengkan. Ini masih ada bahagian yang patut kita lihat. Jalan di akhir ini paranguluta sudi do. Sudi alani doa manginang. Mungkin belakangan on hitam mabiar mamering gejolak keagamaan nah terjadi. Seakan-akan negeri ini sudah tidak bermoral lagi, tidak berakhlak yang baik lagi. Nah, Dang Binoto songod dia maksud nasida. Alena pasti mungkin nasida mamereng ada sisi-sisi yang sangat buruk. Jangan seakan-akan melihat yang negatif saja. Mungkin ada nilai-nilai baik, alai yang muncul arogansinya. Ya mari juga kita benahi diri. Akhlak kita. Tepat tuduh mah. Bahwa kita tonggo memberikan pertanggungan jawab kepada orang lain.
Tajah maju amanginang. Sada Petrus tolu ayat 15. Tanda buat di bahasa Indonesia. Tolong, minta tolong saya mau lubuya dong di jaha. Sada Petrus tolu ayat 15. Adong nama Alkitab. Silakan. Tetapi haruslah dengan lemah lembut dan hormat. Nah, mungkin kita berusaha untuk mempertanggungjawabkan iman kita kepada orang, tapi tidak dengan lemah lembut dan hormat. Mungkin dengan kemarahan, dengan kekecewaan kepada orang, lalu kita menjadi Allah bagi orang lain. Itu kesalahan. Apa ikon labok doh kita. Mau tuh saya jaloi bana bawa beno nih. Urusan nama itu sih. Tu di bata alai nunga malua hita. Tunggu kuma mudar ni nama tei cako. Molo di palubahokoi bana asa di pau barohana. Mate bapar jahati ala ni dosana. Alai malua manggoho. Kita juga berperan untuk mengajak orang tidak jatuh kepada dosa, tidak jatuh kepada akibat buruk di akhir zaman. Kita juga diajak dang hola dirita, dang hola kuriata, alai marite hutu kuriata, lamu godong akan nama kilalahon. Na olo manangihon jala olo pauban rohana. Itu panggilan ni huria. Edang adung behasitongan namangin nang asing ni huria Kristen. Dialog nami ipe dongan tokohi akhirnya nasida madok. Musa juga kan melakukan perang. Kepada siapa? Ya kepada musuhnya. Yang dibutuh nasida bahwa Musa itu ada di negeri orang lain. Tuhan minta nasida keluar dari situ sehingga malirite hite Musa di bata patuduhon wasoni di bata asa dipakaluar bangsa Israel. Hola porang ngaido di bereng nasida kemungkaran harus dibasmi nina kan. Oma mulurang sikop nabi noto. Jadi udok. Pemerintah itu siapa? Apakah musuh kita? Apakah bukan ditugaskan dia dan ada periodiknya? Dang musuh ta pemerintah. Baga bisong nagali may pana. Ido teh ini mana? Nah, amang inang kita pun diajak untuk memperjelas situasi. Asa unang terlalu keras. Jolmai, hadunggo halak na mengambil kesempatan. Asa buha, asa roh penghasilan. Ay orang takut akan memilih diri, memilihon akan sinadungan na tu si unang terganggu ibana. Inilah dunia yang keras itu. Alai kebenaran itu akan nampak marhiti tihuriama sebelum Tuhan datang di hari yang kedua. Tapi kita telah melakukan yang baik. Amin. Martangi yang maita. Mauliate maali Tuhan. Nunga di patu bigi hoko hatam dihami. Sahapi mai dihami Tuhan asiroham. Horasi maganu perdalanan di huriam. Nunga mardalan proses mutasi. Jalaido terus di perdalanan partikian di huriam. Ro naposom morot muse ale rotong panggatina. Jalaima elek nami
Homa parsalai sudi akana posom nama kobe si huriam. Asara pami madalani mangula makalomohon makalason gabisibuan lasni roha dingulu nami sama hami doh tuh maliang nami marhiti hiti ragam niaka program nabui masa na disepakati gabiasonangan nami terlumubi di situasi ini pandemi kon malo kami menjaga diri Tuhan. Datung nama doa sama cohot kami margudopong di akabiar. Ale justru di situasi ini pandemi ko diajak ko kami laho gabi pasu-pasu patuduhon. Habal kau mudohot holongmu Tuhan. Pasu-pasu ruasmu. Paraladum saluhutna. Nagali pergugui, namarsak abuli, namarsahid pamalum. Akadak danak, pagudang dua dan Tuhan marhiti te panuturion na takas marhiti panuturion di hatam. Aka nama tua pe, parsahalai gabe si paniroi, si panuturi nadinggan. Asa sudi hami patu pahon akan nadinggan. Marsangak maho marhiti Kristus martangia kami tuho. Amin. Marede maita. Nama si oloro aku tunasonangi tuinganan itu hatai tano onro di sudena pangisinai susah saya susah rohaki marolo rohaki di surga di nasonagi soalana hurang sabam sonang rohaki molodung saat atusi. Yang diganila aku haolongani rapo Yesus kale aleki haolongan nabadia sian Yesusi sonang sai sonang rohaki marolo polo rohaki di surga di nasonagi soalana hurang sabam sonang rohaki molodung saat adusi. Jauh-jauh mesti sudi. Nunga tabege hatari debata tu hita di minggu ujung tahun perhuriaun sadarion ima taringot tu ari uhum sogot asa dungro sogot anak di jolmai marhasa ngapon hudulanda marisi habangsa hasa ngapon dai marluhuk matu jolona nasa bangso jadi sirangon nama nasi dasongon binahen di parmahan nama nirang biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal dungi dohono nirajai matu akka na disiamun nai Roma hamu akan napinda supasu ni damang tian hamu maharajau ni napinda ture di hamu sian hao jak di tanoon atong borhat mahamu mardonga Tuhani patupama hobar tulomon di rohana
Situ tu do nahu dokot Tuhamu. Serta bijo. Situ tu do nahu dokot Tuhamu. Nasa nabindahemu na tu sadasian anggitku akan namek meton. Natuahu doi di bahen hamu. Alani molo adong namate lehon hamu mamangan. Molo adong nama uas lehon hamu maminum. Molo adong na buro jakon hamu manasida. Molo adong na marsakok bulung parulosi hamu manasida. Molo adong na hasitan tikir hamu manasida. Molo adong na terhurung dulu hamu manasida. Ulana dengan Tuhan sude, so pinana Tuhan, ingot guru piluhun nagale, gawe marolong mau, bahen mau. Tatangnya koma piliata. Ali di bata amanami na di banua gejang. Hodo haroran ni salu sileon lehon na dinggan. Doh na salibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na ni leon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Patimbulo narajaonmu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada ami gudang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata nasian nahinan jalan namangulu rodi saliling nililing na. Hingot kami sadarion akan nama tesia kami nang pajolohon tu labungmu. Dihodo anak kicu ni banua gijang. Jala dukapodoi di akan nama ngasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging di hari sugut. Mauliate marohanami tuho. Ala di tubuh hoko hami tu pakirimon na mangulu. Gabi partohap hami di hanguluan na sora sudah. Dada nama dili hami di hari parningotanon. Alay na malungu do hami di sabulu ni todin hami. Nunga torop dongan nami naung nialapmu. Tahu si paingo do ujung nila kanasida di hami. Bahan pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni lakanami bi. Saya sungguli marohanami mabahen tiruan nadinggan diaka pino parnami. Saya apuli ma namarsak roha dohot namatean
asa unang mangadungi jala mandili nasida. Saya taiti maroha nasida mamereng dopak gijang. Saya lehon todim tu hami, asa takas dia tidak ko tu hami, naung dohot do hami anakmu jala panean di arta ni banua gijang. Saya padau ma gangguni roh hasian hami, asa hot haporsion nami, maniup Tuhan Yesus si pangului. Adorang hubulus hami, rura lingguman ni hamatiani. Molohomur mata nami, ukap mamata ni roha nami asa takas ni ida dalan Tuhan nguluani. Molo halang dila nami, sobinotom be makuling, pargugui mahami, marhiti to dimi. Asa tarjohon hami, ale amang saat tu tanganmu matodiku. Saya patiur hian roha nami, asa hubas selaka nami, jala sona kami lahomate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua gijang. Saya pinorbadia maguarmu, saya roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di banua tongan songan di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasuk-pasuk jala dramoti Tuhan di Batamaho. Disondakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu Madita Saluna. Pasu
engkau